Baiklah kawan-kawan, selamat pagi dan salam sejahtera. Bersama dengan saya lagi dalam pada pagi ini dalam Dimatu Channel. Oke, pagi ini saya akan berkongsi dengan kawan-kawan tentang menanam bunga ati-ati. Ini ialah lanjutan daripada video saya yang sebelum ini, yaitu dimana saya telah buat video makan malam challenging masak bunga ati-ati, masak tumis ikan bilis. Jadi sebabkan dalam video itu saya telah buktikan bahwa bunga ati-ati ini boleh dimakan dan bukan setakat sebagai penghias halaman rumah saja. Jadi pagi ini saya akan mengajak rekan-rekan untuk bersama-sama dengan saya menanam pokok bunga ati-ati ini ya. Oke, kalau kawan-kawan lihat saya memakai baju yang ada bunga, tapi ini bukan bunga ati-ati. Oke, jadi saya akan kongsikan dahulu penanaman bunga ati-ati pada pagi ini. Sebelum itu ini ialah stingo yang kolam nih, sekitar kolam. Oke, di sini. Oke, jadi sebentar tadi kawan-kawan telah lihat ini ialah persekitaran kolam saya yang baru saya bina, saya usahakan pada tahun lepas. Jadi pada pagi ini kawan-kawan lihat di sekitar tepi kolam ini belum lagi ada tanaman bunga. Oke, jadi pagi ini saya akan bawakan kawan untuk lihat tapak yang saya akan tanam dengan bunga ati-ati. Dan kalau kita lihat tepi kolam ini banyak rumput-rumput. Ini membuktikan bahwa kalau rumput boleh tumbuh, bunga pun mesti boleh tumbuh. Yang penting ialah cara penjagaan. Oke, jadi sebelum itu pertama sekali oh ya, saya terlupa. Ini dia. Oke, pucuk bunga ati-ati yang saya telah petik 3 hari yang lepas dan saya telah rendam. Oke, rendam dalam air. Dan untuk pengetahuan kawan-kawan di luar sana, bunga ati-ati ini sebenarnya mudah untuk tumbuh. Jenis batangnya ialah jenis batang yang mengandungi air. Jadi kalau mengandungi air maksudnya mudah untuk tumbuh dan senang untuk ditanam. Oke, jadi pertama sekali apa yang saya perlu lakukan ialah saya akan bersihkan dahulu tepi kolam ini setakat untuk tanaman bunga ati-ati. Oke, kita bersihkan dahulu, buka dahulu rumput-rumput ini. Nampaknya rumput ini sangat tebal. Oke, sebelum ini saya cuma menanam pokok buah-buahan di sini seperti petik, pokok buah avocado, avocado, pisang, kelapa, jambu. Jadi pagi ini saya akan selitkan bunga ati-ati ini di tepi kolam ini bagi mencantikkan halaman kolam ini. Oke kawan-kawan, ini sebahagian kecil yang telah saya bersihkan, yaitu yang mana saya telah buka rumputnya. Dan langkah kedua ialah kita kena gemburkan tanah dimana kita ingin menanam bunga tersebut, bunga ati-ati. Oke, kita gemburkan. Yang rumput ini akan kita buka kemudian. Oke, sebelah sini lagi. Biarlah kolam ini dipenuhi dengan bunga. Oke kawan-kawan, nah inilah dia tanah yang saya gembur nih sebagai tempat untuk saya tanam bunga ati-ati nanti. Oke, sebabkan bunga ati-ati yang saya petik itu cuma sedikit saja, jadi rasanya memadailah untuk saya menggembur tanah yang saya tanam dengan bunga ati-ati pada pagi ini. Nampaknya penat juga menggembur tanah. Oke, walaupun
Kerja ini apa ini nampak susah, tapi sebenarnya senang saja. Oke. Walaupun saya tidak tanam dengan pokok bunga hati-hati di sini, ataupun bunga-bunga lain, rumput ini sebenarnya mempunyai kepentingan tersendiri. Dalam video saya sebelum ini saya telah kongsikan rahasia memotong rumput di tepi kolam. Oke, sebenarnya rumput ini kalau kita potong dan seminggu selepas itu kita potong lagi, jadi daun rumput yang masih muda itu akan menjadi makanan pada ikan. Oke, jadi itulah sebabnya walaupun saya tidak tanam dengan bunga-bunga, tapi rumput ini ada kegunaannya. Yang penting ialah seminggu atau 2 kali seminggu perlu dipotong, dan pucuk daun rumput yang masih muda itulah yang akan menjadi makanan kepada ikan. Tanah yang gersang pun sebenarnya boleh ditanam juga sekiranya kita usahakan. Yang penting ialah rajin dan minat itu. Baiklah kawan-kawan, ini tanah yang telah saya gembur tadi, jadi saya akan rata-ratakan. Oke, itu juga dengan yang ini. Oke. Oke, jadi sekarang saya akan tanam bunga hati-hati tadi. Oke. Oke, ini batang. Walaupun macam ini, tapi bunga hati-hati ini seperti yang saya katakan tadi, senang untuk tumbuh. Oke. Apa yang saya perlu buat ialah saya cuma masukkan saja dalam tanah yang sudah saya gembur. Seperti yang saya telah ceritakan dalam video saya sebelum ini, bunga hati-hati ini memang mempunyai pelbagai jenis, dan di Malaysia ini yang ada 6 spesies yang terkenal. Oke, bunga hati-hati jenis Maharaja, Maharani, Bidadari, dan sebagainya. Oke, saya pun tidak ingat nama-nama bunga ini, spesies bunga ini, tetapi yang penting ialah spesiesnya dari keluarga genus Coleus, yaitu nama saintifik untuk bunga hati-hati ini. Senang saja kan, nampak senang saja tanah. Yang ini pun boleh tumbuh ini, seperti yang saya telah buat sebelum ini, memang tumbuh. Jadi jangan risau, walaupun tiada daun, bunga hati-hati ini akan tumbuh. Yang penting perlu disiram sekurang-kurangnya 2 kali sehari lah. Tidak perlu cucuk terlalu dalam. Oke, kita bariskan sahaja bunga hati-hati ini. Nah, sekarang ini bunga hati-hati ini yang saya tanami tidak ikut jenis ya. Dan apabila bunga hati-hati ini telah tumbuh, kita cuma petik saja pucuknya dan kita akan tanam semula. Jadi bunga hati-hati ini akan jadi banyak lah. Oke, cuma petik saja pucuknya, tapi tunggulah sehingga lebih kurang dalam sebulan ataupun 2 bulan. Kalau saya tidak silap, ini ialah bunga hati-hati jenis Maharani.
Oke, seterusnya sebelah sini pecah-pecahkan tanah ini. Nah, ini tunggu pendek saja, tapi sebenarnya ini akan tumbuh juga nanti. Jadi kawan-kawan tidak perlu risau. Tumbuh atau tidak tumbuh sebenarnya itu bergantung pada cara kawan-kawan menjaga nanti. Oke, kita akan habiskan proses menanam ini sehingga bunga hati-hati yang saya telah petik itu, yang saya telah rendam selama 3 hari selesai. Baiklah kawan-kawan, sekarang saya sudah siap menanam pokok bunga hati-hati ini. Oke, ini cuma bunga yang saya telah petik 3 hari yang lepas. Oke, jadi kita akan sambung. Saya akan sambung semula menanam bunga hati-hati di pinggir kolam ini. Mungkin esok ataupun lusa lagi. Oke, cuma hari ini saya akan kongsikan cara kita menanam bunga hati-hati ini yang begitu mudah sekali, yang boleh dilakukan oleh semua orang. Oke, jadi selepas menanam ini saya akan siram. Oke, siram bunga hati-hati ini. Oke, terusnya di sini. Oke kawan-kawan, kalau kawan-kawan ingat dalam video saya sebelum ini, saya telah berfungsi tentang khasiat bunga hati-hati ini. Jadi itulah faktor saya menanam bunga hati-hati ini untuk memperbanyakkan lagi di pinggir kolam saya yang masih kosong ini. Oke, dalam video itu saya telah mengungsikan tentang khasiat bunga hati-hati ini, bukan saja setakat sebagai untuk mencantikkan halaman rumah, tapi juga sebagai ulam-ulaman ataupun dibuat sayur-sayuran. Ini telah saya buktikan dalam video saya, yaitu challenging makan malam bunga hati-hati masak tumis ikan bilis. Oke, jadi ini bukan setakat untuk menghiasi kolam saya saja, tapi saya akan ambil juga, saya akan petik juga untuk dijadikan sebagai ulam-ulaman. Sebab bunga hati-hati ini memang mengandungi banyak khasiat. Oke, kawan-kawan juga untuk menyiram apa-apa jenis bunga pun elakkan menyiram pada waktu tengah hari, sebab bunga itu boleh layu. Sebaik-baiknya kita siram pada waktu pagi dan pada waktu petang. Oke, dan tengah hari elakkan menyiram bunga ataupun buah-buahan pada waktu tengah hari, sebab pokok itu akan mati. Oke, jadi selepas siram nih saya akan ambil jenis baja. Oke, baja yang digunakan oleh istri saya, yaitu ini Easy Grow. Oke, Easy Grow ini sesuai juga untuk tanam-tanaman, buah-buahan dan bunga-bunga. Oke, yang ini boleh juga dikenal sebagai bunga hati-hati ataupun sayur hati-hati. Oke, jadi saya akan ambil setengah saja penutup ini. Oke, kemudian saya akan masukkan dalam botol penyiram ini. Lebih kurang nih lah, lebih kurang dalam setengah botol ini. Oke, kita masukkan nih. Dan inilah yang akan saya gunakan sebagai baja pada bunga hati-hati ini. Sebaik-baiknya selepas ditanam seminggu barulah kita gunakan ini. Tapi
Ini memandangkan ini jenis bunga yang mudah untuk tumbuh, jadi tidak ada masalah kalau kita terus menggunakan baja ini ya, baja Easy Grow. Oke, sekarang saya akan sembur dengan Easy Grow ini. Saya akan masuklah pokok betik ini. Buat pokok avocado. Tapi sekiranya kawan-kawan di luar sana baru saja menggunakan baja Easy Grow ini, elakkan memetik bunga hati-hati ini untuk dijadikan sayur. Oke, sebaik-baiknya biarlah lebih kurang dalam 2 minggu atau lebih daripada 2 minggu lah. Oke, Easy Grow ini sebenarnya tidaklah mengandungi bahan kimia, tetapi untuk kesehatan kita elakkan dahulu memetik bunga hati-hati ini untuk dijadikan ulam-ulaman apabila baru disembur. Oke, jadi kawan-kawan, saya sudah selesai menanam pokok bunga hati-hati ini, dan saya telah kongsikan daripada permulaan, daripada membersihkan rumput, seterusnya mencangkul tanah itu dan menggembur tanah, dan menanam pokok bunga hati-hati ini. Dan yang terakhir tadi saya telah kongsikan penggunaan Easy Grow untuk memberi kesuburan pada bunga hati-hati yang baru ditanam. Oke, jadi terima kasih di atas masa yang diluangkan oleh kawan-kawan di sana untuk berkongsi dengan saya dalam video pada pagi ini. Jadi banyakkanlah menanam bunga hati-hati ini, sebab bunga hati-hati ini bukan setakat untuk menghiasi kawasan rumah, tetapi juga kita boleh jadikan sebagai makanan yang berkhasiat. Dan satu lagi, di samping itu, bunga hati-hati ini mendapat tempat dalam kalangan masyarakat sekarang nih. Oke, sebab ramai yang ingin mencari bunga hati-hati, kemudian mereka akan mencari pada mana-mana mereka, ataupun mana-mana mereka yang mengusahakan penanaman bunga hati-hati ini. Maksudnya mereka akan belilah. Oke, harga bunga hati-hati ini mahal, jadi bukan setakat saja sebagai hiasan, tapi juga untuk pendapatan kawan-kawan. Oke, baiklah kawan-kawan, itulah perkongsian saya pada pagi ini. Semoga kawan-kawan di luar sana boleh mencoba sendiri. Oke, cara penanaman yang mudah untuk bunga hati-hati ini. Jangan takut, bila kawan-kawan tanam saja bunga itu akan jadi. Yang penting jaga. Oke, siram 2 kali sehari, berikan sedikit baja, maka bunga ini akan jadi subur. Dan jagalah juga supaya rumput tidak mengganggu bunga tersebut. Oke, jadi sekian dan terima kasih. Bersama dengan saya lagi dalam Dimatu Channel dalam video yang seterusnya. Terima kasih.